le verre de vin rouge se brisa contre le mur du restaurant, éclaboussant les convives d'un cri silencieux de colère refoulée. « Tu n'es qu'un oméga pathétique, Matty, qui croit pouvoir feindre l'intérêt pour un alpha comme moi, hurla-t-il, son haleine chargée d'alcool et de mépris, tandis que les murmures de la salle s'amplifiaient comme un chœur accusateur. Je bondis de ma chaise, le cœur cognant comme un tambour de guerre, et m'enfuis dans la nuit parisienne, ignorant les regards qui me transperçaient comme des lames. La pluie s'abattit soudain, violente et impitoyable, transformant les pavés de la rue Saint-Honoré en un miroir brisé de lumière néon. Mes chaussures glissaient, mon souffle rauque se mêlait aux gouttes froides qui fouettaient mon visage, et je courais sans savoir où, seulement loin de lui, de cette humiliation qui me rongeait comme un acide. Au détour d'une ruelle étroite, près du Pont-Neuf, je percutai un mur de chair et de musc, des bras solides m'enserrèrent, m'empêchant de tomber, et une voix grave, familière jusqu'à l'os, murmura « Matty ? Qu'est-ce qui t'arrive, bon sang ?» C'était Clovis. Clovis, l'alpha que j'avais aimé en secret depuis nos années d'université à la Sorbonne, celui dont l'ombre m'avait hanté dans chaque rêve fiévreux, chaque nuit solitaire. Ses yeux verts, ourlés de cils sombres, me scrutaient avec une intensité qui me fit vaciller. Il était là, trempé jusqu'aux os, sa chemise blanche collée à son torse sculpté par des années de rugby et de randonnée dans les Alpes, son parfum de bois de santal et de terre mouillée envahissant mes sens comme une drogue. « Viens, abrite-toi, dit-il simplement, me tirant sous l'auvent d'un café fermé, son corps formant un bouclier contre la tempête. Je m'effondrai contre lui, les sanglots que j'avais retenus jaillissant enfin, chauds et amers sur sa peau. C'était un désastre, Clovis. Un rendez-vous arrangé par ma famille, avec un alpha arrogant qui m'a traité comme un moins que rien. Ma voix se brisa, et je sentis sa main caresser mes cheveux mouillés, un geste si tendre qu'il me transperça le cœur. Nous nous connaissions depuis si longtemps, des amis de faculté, des complices de nuit blanche à débattre de Sartre et de Camus dans les bars enfumés de Saint-Germain-des-Prés, mais jamais je n'avais osé lui avouer ce feu qui me consumait, cette attirance oméga pour son alpha inné, cette soif de sa dominance apaisante. Chut, Matty. Tu n'es rien de tout ça. Tu es toi. Sa voix était un ronronnement bas, presque un grognement protecteur, et je levai les yeux vers lui, captivé par la courbe de sa mâchoire, par la veine qui pulsait à son cou. La pluie tambourinait au-dessus de nous, isolant notre bulle du monde, et pendant un instant, j'oubliais tout, la honte du restaurant, les attentes familiales qui m'étouffaient depuis l'enfance dans notre petit appartement du Marais, les phéromones alpha qui me rappelaient constamment ma place fragile dans cette société hiérarchisée. Clovis me serra plus fort, son cœur battant contre le mien, et je sus, au plus profond de moi, que cette nuit marquerait un tournant ou une chute. Nous restâmes ainsi de longues minutes, le temps se dilatant comme un vin trop corsé. Puis, d'un commun accord tacite, il me guida vers son appartement, à 2 pas de là, dans un immeuble haussmannien au balcon fleuri de géranium malgré l'automne pluvieux. L'ascenseur grinçant nous emporta vers le 5e étage, et je le suivis dans le couloir lambrissé, les jambes encore tremblantes. Son chez lui était un havre de masculinité raffinée, livres empilés sur des étagères en chêne, affiches de films noirs américains, un clin d'œil à son amour pour le jazz et les récits de rédemption hollywoodiens, et une bouteille de cognac ouverte sur la table basse. « Assieds-toi, dit-il en allumant la lumière tamisée d'une lampe en opaline. Je vais te préparer un thé. Ou quelque chose de plus fort ?» Je m'affaissai sur le canapé en cuir patiné, ôtant mon manteau dégoulinant, et observai ses mouvements fluides dans la cuisine ouverte, épaules larges roulant sous le tissu mouillé, jean moulant ses cuisses puissantes. Clovis était architecte, un alpha accompli qui dessinait des ponts et des tours pour la ville de Paris, un homme qui incarnait la force tranquille des fleuves qui coulent sans se hâter. Moi, Matty, j'étais graphiste freelance, un oméga sensible aux couleurs et aux émotions, piégé entre mes créations vibrantes et les chaînes invisibles de mes parents, qui rêvaient pour moi d'un mariage stable avec un alpha convenable, pas avec mon meilleur ami, qu'il voyait comme un frère turbulent. Il revint avec 2 verres de cognac, s'asseyant à côté de moi, si près que nos genoux se touchèrent. « Raconte-moi tout, murmura-t-il, son regard ne quittant pas le mien. Et je le fis, les dîners forcés, les phéromones synthétiques que je portais pour masquer mon odeur naturelle, l'humiliation de ce soir où l'alpha en question, un certain Bertrand, m'avait reniflé comme un vulgaire objet avant de me rejeter publiquement. À chaque mot, Clovis serrait les poings, ses phéromones alpha s'intensifiant à un mélange enivrant de dominance et de tendresse qui faisait frissonner ma peau. « Il ne te mérite pas, Matty. Personne ne te mérite si ce n'est quelqu'un qui te voit vraiment. » Ces mots planèrent, lourds de sous-entendus, et mon cœur s'emballa. Était-ce possible? Avait-il perçu mon secret,
ses regards volés lors de nos soirées arrosées, ses textos nocturnes où je prétextais l'insomnie pour entendre sa voix. Je posai ma main sur la sienne, un geste osé, et il ne recula pas. Au contraire, ses doigts s'entrelacèrent aux miens, chauds et assurés. Clovis, j'ai toujours. Mais les mots s'étranglèrent dans ma gorge, et il se pencha, son souffle effleurant mes lèvres. Le baiser qui suivit fut comme une étincelle dans la poudre, doux d'abord, explorateur, puis affamé, ses lèvres capturant les miennes avec une urgence qui me fit gémir. Ses mains glissèrent dans mes cheveux, inclinant ma tête pour approfondir l'échange, et je me perdis en lui, en ce goût de cognac et de pluie, en cette promesse muette d'un amour longtemps nié. Cette nuit-là, nous nous abandonnâmes l'un à l'autre dans la pénombre de sa chambre, au drap froissé sentant le linge frais et son odeur virile. Clovis était tout ce que j'avais imaginé et plus, attentionné, dominant sans brutalité, ses caresses traçant des cartes sur ma peau comme s'il redessinait les plans d'une cathédrale gothique. Pour la première fois, je me sentis vu, désiré non pour mon statut d'oméga fertile, mais pour l'âme qui palpitait en moi. Lorsque l'aube filtra à travers les volets mi-clos, nous restâmes enlacés, son bras possessif autour de ma taille, et je murmurai contre son torse, « Et maintenant ?» Il sourit dans l'ombre, un sourire paresseux et confiant. « Maintenant, on affronte le monde, Mathie. Ensemble. » Mais au fond de moi, une ombre planait déjà car Clovis n'avait jamais mentionné sa vie privée, ses appels qu'il prenait en chuchotant, ses absences prolongées à Lyon pour des projets. J'ignorais encore que notre idylle naissante était bâtie sur un mensonge, un secret qui nous mènerait au bord du gouffre. Les jours suivants furent un tourbillon de joie volée, un été indien au cœur de l'automne parisien. Clovis m'emmenait flâner le long de la Seine au crépuscule, nos doigts entrelacés sous les platanes aux feuilles rougissantes, partageant des croissants encore chauds chez un boulanger du quartier latin. Nous rions de nos souvenirs d'étudiants ces nuits folles où nous dansions jusqu'à l'aube dans des clubs underground du Marais, phéromones enivrantes se mêlant dans la fumée des cigarettes électroniques. « Tu sais, Mathie, me dit-il un soir, alors que nous étions assis sur un banc face à Notre-Dame, les échafaudages de sa restauration rappelant une cathédrale en pleine Renaissance, j'ai toujours su que tu étais spécial. Pas juste un oméga. Un artiste, un rêveur. C'est pour ça que je t'ai protégé, même quand tu ne le voyais pas. » Ces mots me gonflaient le cœur, effaçant les échos du rendez-vous raté. Ma famille, apprenant ma fuite, m'avait bombardé de messages furieux, « Tu dois te marier bientôt, Mathie. Pense à notre lignée. » Mais je les ignorais, me noyant dans les yeux de Clovis, dans ses baisers volés dans les couloirs du métro, dans ses grognements possessifs quand il me serrait contre lui dans la file d'attente d'un cinéma d'art et d'essai. Nous allions voir des films français classiques Truffaut, Godard, et après, nous débattions passionnément, ces arguments alpha solides comme du béton armé contre mes envolées poétiques. Pourtant, les fissures apparurent subtilement, comme des craquelures sur une fresque Renaissance. Un soir, alors que je dormais chez lui, son téléphone vibra sur la table de nuit. À demi éveillé, j'entendis sa voix basse, urgente, « Non, pas ce soir. J'ai quelqu'un. » Mon estomac se noua, mais je feignis le sommeil, attribuant cela à un client stressé. Le lendemain, il m'emmena à Montmartre, escaladant les marches du Sacré-Cœur main dans la main, et nous fîmes l'amour dans l'herbe du jardin des artistes, sous le regard indifférent des statues. « Je t'aime, Mathie » souffla-t-il pour la première fois, et le monde s'illumina. Mais l'ombre persistait. Bientôt, les invitations familiales reprirent de plus belle, un gala pour Alpha et Oméga éligible au Grand Palais. « Viens avec moi » proposai-je à Clovis, espérant le présenter, ancrer notre lien dans le concret. Il hésita, son visage se fermant comme un ciel d'orage. « Je ne suis pas sûr que ce soit une bonne idée. Ta famille. Ils ont des attentes. » Mais je insistai, et il céda, m'accompagnant dans un smoking taillé sur mesure, sa présence un rempart contre les regards scrutateurs. La soirée fut un kaléidoscope de paillettes et de phéromones artificiels, robes de soie bruissant, rires forcés, Alpha paradant comme des pans. Ma mère, élégante dans son fourreau noir, me serra contre elle avec un sourire crispé. « Mathie, chérie, Bertrand est là. Il veut s'excuser. » Mon sang se glaça, mais Clovis, à mes côtés, posa une main possessive sur ma nuque, diffusant une vague apaisante de son odeur. « Pas question » grogna-t-il doucement à mon oreille. Nous dansâmes un slow langoureux au son d'un quatuor à cordes, son corps pressé contre le mien, ignorant les murmures. Puis, catastrophe, au milieu de la piste, une femme apparut aux grandes, blonde, Alpha elle-même, avec une assurance de mannequin des podiums parisiens. « Clovis, mon amour » lança-t-elle d'une voix suave,
posant une main sur son bras. Le temps s'arrêta. Elle s'appelait Élise, sa fiancée officieuse, une avocate ambitieuse avec qui il entretenait une relation pratique depuis des mois à un arrangement pour masquer son orientation, pour plaire à sa propre famille conservatrice de province. Le choc me frappa comme un uppercut. Clovis blêmit, balbutiant, « Mathie, ce n'est pas ce que tu crois. » Mais Élise rit, un son cristallin et cruel. « Oh, si. Il m'a promis le mariage l'été prochain. Et toi, petit Oméga, tu n'es qu'un caprice. » La salle sembla rétrécir, les lumières tourbillonnant, et je m'arrachai à eux, fuyant vers les toilettes, le cœur en lambeaux. Là, seul face au marbre froid, je vomis non pas l'alcool, mais une bile de trahison pure. Clovis me suivit, tambourinant à la porte. « Laisse-moi expliquer. »« C'est compliqué, Mathie. Élise et moi. C'est du vent. Pour mon père, pour l'agence. Je t'aime, toi. » Sa voix se brisa, et malgré tout, je lui ouvris, les larmes coulant librement. Nous nous effondrames dans un cabinet exigu, nos corps se cherchant dans la pénombre, un mélange désespéré de baisers salés et de reproches étouffés. « Pourquoi ne m'as-tu rien dit ?» sanglotai-je contre sa chemise. « Parce que j'avais peur de te perdre avant même de t'avoir, avoua-t-il, ses doigts tremblants sur ma peau. » Cette nuit-là, de retour chez lui, nous parlâmes jusqu'au lever du jour des mensonges, des peurs, des sociétés qui nous enchaînaient encore au XXe siècle. Clovis rompit avec Élise par un appel laconique, mais le mal était fait, la graine du doute était plantée. Les semaines suivantes furent une danse fragile sur des braises, amour intense le jour, insomnie hantée par la peur de l'abandon la nuit. Je créais frénétiquement, canalisant la douleur en toiles abstraites de bleu et de rouge sanglants, exposées dans une petite galerie de Belleville. Clovis me soutenait, assistant à chaque vernissage, son bras autour de ma taille un bouclier public. Mais le vrai orage éclata un mois plus tard, lors d'une visite surprise de son père, un alpha bourru originaire de la Dordogne, qui débarqua à Paris avec des idées archaïques sur l'héritage familial. Un oméga mâle ? Pour mon fils ? C'est une aberration, tonna-t-il en nous surprenant enlacés dans le salon. Clovis se dressa, phéromone en furie, défendant notre lien comme un lion. C'est ma vie, père. Mathie est mon partenaire, point final. La dispute fit rage, verre brisé, porte claquant, et son père partit en jurant de le déshériter. Brisé mais victorieux, Clovis se tourna vers moi, les yeux rougis. Je l'ai fait pour nous. Et dans cette vulnérabilité, notre amour s'approfondit, se forgeant dans le feu de l'adversité. Nous voyageâmes alors, fuyant la ville pour les vignobles de Bordeaux, où nous cueillîmes des raisins sous un soleil d'or, nos rires effaçant les cicatrices. Là, au milieu des rangs de cabernets, il me demanda en mariage non pas avec un anneau tape à accent grave-l'œil, mais avec une bague artisanale gravée de nos initiales entrelacées. « Veux-tu m'épouser, Mathie ? Pas pour la société, mais pour nous. » Les larmes aux yeux, je dis oui, et nous scellâmes notre promesse sous les étoiles, nos corps unis dans une danse lente et éternelle. De retour à Paris, ma famille céda finalement, touchée par la sincérité de Clovis lors d'un dîner tendu mais cathartique. Le monde, avec ses préjugés alpha-oméga, s'effaça peu à peu, laissant place à une humanité partagée, celle de deux âmes qui s'étaient trouvées dans la tempête. Aujourd'hui, 2 ans plus tard, nous vivons dans un loft rénové du canal Saint-Martin, où les péniches glissent comme des rêves paresseux. Clovis conçoit des espaces inclusifs, des bâtiments où alpha, oméga et bêta cohabitent sans hiérarchie. Moi, j'enseigne l'art aux jeunes talents du quartier, inspirant ceux qui, comme moi autrefois, se sentent invisibles. Notre amour n'est pas sans nuages, les doutes ressurgissent parfois, les phéromones s'entrechoquent dans les disputes, mais il est réel, forgé dans la trahison surmontée, dans les confessions nocturnes, dans les matins où nous nous réveillons enlacés, le soleil filtrant sur nos peaux marquées par le temps. Et quand la pluie revient, comme ce soir fatidique, nous rions en nous remémorant ma chute dans ses bras. Tu sais, murmure-t-il en m'embrassant, c'était le meilleur accident de ma vie. Oui, Clovis. Le meilleur. Les ombres du doute s'allongeaient déjà, même dans la lumière dorée de nos premiers matins partagés. Après cette nuit de confession pluvieuse, Clovis et moi nous installâmes dans une routine qui ressemblait à un poème de Verlaine, doux, mélancolique, imprégné d'une sensualité qui frôlait l'extase. Il partait tôt pour son bureau près de la place de la Concorde, où il esquissait des flèches élancées pour des musées contemporains, et je m'attardais dans son lit, inhalant les traces de son odeur sur les oreillers, composant mentalement des esquisses pour mes commandes freelance, des affiches pour des théâtres off du boulevard du Temple, vibrant de couleurs qui capturaient l'âme tourmentée des amants maudits.
Mais la trahison d'Élise n'était pas un fantôme isolé, elle était le premier fil d'une toile plus vaste. Un après-midi, alors que je fouillais distraitement son bureau à la recherche d'un stylo pour noter une idée, je tombais sur une pile de lettres cachetées, adressées à une certaine elle, des mots d'amour fin, des promesses de fiançailles pour apaiser sa famille, datant d'avant notre nuit fatidique. Mon cœur se serra comme un étau. Était-ce vraiment du vent, comme il l'avait juré? Ou y avait-il plus, un attachement que je refusais de voir? Je rangeais les lettres, les mains tremblantes, et n'en parlais pas encore. L'amour, après tout, est un acte de foi aveugle, et je n'étais pas prêt à risquer la lumière sur ses ombres. Au lieu de cela, je me jetais dans l'intensité de nos moments volés. Le week-end, nous escapadions vers Versailles, louant des vélos pour nous faufiler dans les allées secrètes du parc, loin des touristes agglutinés au Grand Canal. Là, sous les bosquets taillés en forme mythologique, Clovis me prenait contre un arbre centenaire, ses mains puissantes relevant ma chemise, sa bouche traçant des chemins de feu sur mon cou. Tu es à moi, Mathilde grogna-t-il, ses phéromones alpha m'enveloppant comme un cocon, apaisant les tourments de mon esprit oméga. Et je l'étais au corps et âme, me cambrant contre lui, mes ongles s'enfonçant dans son dos, criant son nom comme une prière païenne. Pourtant, les appels d'Élise persistaient, discrets mais insistants. Je les surprenais parfois, quand il s'éclipsait dans la cuisine pour répondre, sa voix basse comme un secret honteux. C'est rien, un dossier professionnel, minimisait-il quand je questionnais, ses yeux évitant les miens. La jalousie, ce serpent venimeux, s'insinuait en moi, transformant nos dîners aux chandelles coques au vin mijoté avec amour en chants de mines émotionnelles. Dis-moi la vérité, Clovis. Es-tu vraiment libre, demandai-je un soir, la fourchette suspendue au-dessus d'une assiette de magret de canard. Il posa sa main sur la mienne, son regard intense comme une tempête d'été. Je le suis pour toi. Seulement pour toi. Et nous faisions l'amour sur la table, assiette balayée d'un geste, nos corps se heurtant dans une rédemption fiévreuse. Ma propre famille, de son côté, ourdissait ses plans. Ma sœur aînée, une bêta pragmatique nommée Léa, m'appela un matin pour un café innocent au Procope, le plus ancien café de Paris, où Voltaire jadis discourait de liberté. Mathie, tu joues avec le feu, dit-elle en remuant son expresso, ses yeux bruns les miens, en plus dur me transperçant. Clovis est charmant, mais il a une réputation. Des liaisons multiples pour masquer. Eh bien, son goût pour les omégas comme toi. Ces mots me glacèrent, évoquant des rumeurs entendues en faculté, Clovis, le séducteur alpha qui collectionnait les cœurs brisés avant de les jeter comme des croquis ratés. Était-ce vrai? Léa, toujours la messagère de nos parents, ajouta, Bertrand est revenu à la charge. Il veut te prouver qu'il a changé. Dîne avec lui, pour la paix familiale. Je refusai, bien sûr, mais le poison était inoculé. Ce soir-là, rentrant plus tôt que prévu, je trouvai Clovis sur le balcon, téléphone à l'oreille, riant à une voix féminine. Élise, arrête, tu sais que c'est fini. Mais le ton était trop complice, trop teinté d'un passé non exorcisé. Je claquai la porte, et il sursauta, raccrochant précipitamment. Mathie. Ce n'est pas. La dispute éclata comme un orage d'été, accusations volèrent, tu me mens depuis le début, c'est toi qui imagines des monstres, jusqu'à ce que nous nous effondrions, épuisés, sur le tapis perçant, nos corps se réconciliant dans un silence lourd de non-dits. Pour conjurer le sort, nous décidâmes d'un voyage au pas Versailles cette fois, mais les falaises de la côte d'Opale, où le vent du Nord fouettait les vagues comme un amant jaloux. Dans une chambre d'auberge face à la mer du Nord, grise et tumultueuse, nous nous aimâmes avec une urgence nouvelle, ses dents marquant mon épaule d'empreintes possessives, mes gémissements se perdant dans le cri des mouettes. Je te jure fidélité, Mathie, murmura-t-il au creux de mon oreille, son souffle chaud contre ma nuque. Sur ma vie alpha. Et je crus, oh comme je crus, laissant les vagues emporter mes doutes comme des coquillages brisés. De retour à Paris, l'exposition de mes toiles à Belleville fut un triomphe modeste mais exaltant. Clovis était là, fier comme un coq gaulois, levant une flûte de champagne rosé à chaque compliment. Regardez ces bleus, ces lames de la scène capturée par un génie oméga, vantait-il à un critique du Figaro, son bras autour de ma taille. La soirée s'étira en after-party dans un bar à absinthe du quartier, où nous dansâmes jusqu'à l'aube, nos hanches se frottant au rythme d'un jazz manouche endiablé. Pour la première fois, je me sentis entier, célébré non malgré mon statut, mais grâce à lui. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres tours. Une semaine plus tard,
un colis anonyme arriva à l'atelier de Clovis, des photos granuleuses, volées dans l'ombre, montrant Élise et lui enlacés lors d'un gala à Lyon des mois avant notre nuit pluvieuse. Le cachet de la poste indiquait de la part d'un ami. Mon monde vacilla. Confronté, Clovis jura que c'était une mise en scène, un baiser forcé pour sauver les apparences familiales, mais les images mentaient-elles vraiment? La graine du soupçon germa en un arbre toxique, empoisonnant nos nuits d'amour en champ de bataille. Je ne peux plus, Clovis, dis-je un soir, assis sur le bord du lit, la voix brisée comme du cristal. J'ai besoin de temps. Il pleura un alpha en larmes, une rareté qui me transperça, suppliant, ne pars pas, laisse-moi prouver. Mais je partis, louant une chambre d'hôtel près de Bastille, où les échos des révolutions passées se moquaient de mon cœur en miettes. Seul, je peignis frénétiquement, des toiles sombres de tempêtes intérieures, exposant ma douleur au monde comme une catharsis. Les semaines s'étirèrent en un exil volontaire, ponctué de messages larmoyants de Clovis, je t'attends. Toujours. Élise, de son côté, m'envoya un email venimeux, il reviendra vers moi, Oméga. Les alphas comme lui ont besoin de stabilité, pas de drame. Sa cruauté me galvanisa, je refusai de céder, me jetant dans le travail, collaborant avec un collectif d'artistes queer pour une expo sur l'amour interdit au Centre Pompidou. Là, au milieu des néons et des installations immersives, je revis Clovis, il était venu, seul, les traits tirés, un bouquet de lys blanc à la main. Mathie, murmura-t-il dans la foule, sa voix un fil tendu entre nous. Écoute-moi. J'ai tout rompu. Définitivement. Et j'ai vu un thérapeute pour affronter mes peurs, pour être l'alpha que tu mérites. Ces mots étaient sincères, ses yeux des fenêtres ouvertes sur une âme blessée. Nous parlâmes des heures, dans un coin isolé de l'expo, dévidant les fils de nos traumatismes, son enfance sous la férule d'un père patriarche, mes années à cacher mon orientation pour plaire. À l'aube, nous rentrâmes ensemble, nos pas synchronisés sur les pavés humides, prêts à rebâtir sur des ruines honnêtes. La reconstruction fut un balai délicat, un pas de deux entre pardon et vigilance. Clovis changea, il invita son père à un dîner formel, où il déclara notre union sans embâge, essuyant un silence assourdissant suivi d'un hochement réticent. Si cela te rend heureux, fiston, grommela l'homme, et ce fut un pas vers la réconciliation. Moi, je confrontai ma famille lors d'un repas dominical dans notre maison du Marais, étalant carte sur table, Clovis est mon alpha, mon amour. Acceptez-le ou perdez-moi. Ma mère pleura, mon père serra la main de Clovis avec une raideur militaire, mais Léa, ma sœur, fut la première à embrasser notre futur, organisant même un brunch de fiançailles improvisé au Flore. Nos jours prirent une teinte nouvelle, imprégnée d'une intimité profonde. Le matin, Clovis me réveillait de baisers paresseux, ses lèvres explorant la courbe de mon épaule tandis que le café percolait dans la cuisine. « Bonjour, mon muse, murmura-t-il, et nous prenions notre petit déjeuner sur le balcon, surplombant le canal où les péniches chargées de touristes glissaient comme des souvenirs flous. J'adorais ces moments, lui, nu-torse, feuilletant le monde avec une concentration alpha, moi esquissant son profil sur une serviette en papier, capturant la ligne ferme de sa mâchoire, l'éclat espiègle de ses yeux verts. Professionnellement, nous nous soutenions comme des piliers d'aqueduc romain. Clovis intégra mes motifs artistiques dans un projet de métro souterrain ou des fresques abstraites illuminées par des LED, symbolisant les courants cachés de l'amour urbain. C'est toi qui donnes vie à la pierre, Mathie, dit-il lors de l'inauguration, sa main dans la mienne sous les flashs des photographes. De mon côté, j'illustrais son portfolio, transformant ses plans austères en visions poétiques, où les lignes droites se courbaient en étreintes suggestives. Nos mondes se fondaient, alpha et oméga en symbiose créative, défiant les stéréotypes qui nous voulaient cloisonner. Mais l'idylle n'était pas exempte de tempêtes. Élise, bannie mais rancunière, lança une campagne sournoise, des rumeurs sur les réseaux sociaux, accusant Clovis d'infidélité chronique, taguant mes comptes d'artistes pour maximiser l'humiliation. Regardez qui couche avec un menteur, postait-elle, accompagné de ses photos maudites. Les likes s'accumulaient comme des poignards, et mes commandes chutèrent, les galeries hésitant à exposer un drama queen oméga. Je passais des nuits blanches, scrollais compulsivement, le doute rongeant mon sommeil comme un acide. Clovis réagit avec fureur, il engagea un avocat, porta plainte pour diffamation, et publia une déclaration commune sur son profil pro. L'amour vrai surmonte les mensonges. Mathie et moi, unis contre la haine. Sa force me porta, et ensemble, nous transformâmes la douleur en art, une série de toiles collaboratives, échos de trahison, exposées à la FIAC, où des fragments de photos déchirés se mêlaient à des abstractions tourmentées. Le vernissage fut cathartique,
Élise bannie des cercles artistiques, et un critique du monde écrivit, un duo alpha-oméga qui réinvente l'intimité publique. Pourtant, le vrai conflit couvait plus profond, dans les abysses de nos âmes. Lors d'une retraite d'écriture à Giverny au clin d'œil à Monet, dont les nénuphars inspiraient mes palettes, je confessais à Clovis mes peurs les plus noires, et si notre amour n'était qu'une réaction à la solitude? Et si, sans les phéromones, nous n'étions rien? Il me serra contre lui sous les saules pleureurs, la brume du matin enveloppant le étang comme un voile. « Laisse-moi te montrer, répondit-il, et nous marchâmes nus dans l'herbe humide, nos corps se découvrant sans hâte, chaque caresse un dialogue silencieux. Là, au bord de l'eau miroitante, il me fit sien avec une tendresse infinie, nos regards verrouillés, prouvant que notre lien transcendait la biologie, c'était de l'humain pur, vulnérable et éternel. De retour à Paris, nous adoptons un chat errant, un mâle gris aux yeux jaunes, prénommé Sartre pour son air philosophique, symbole de nos résiliences entrelacées. Les nuits, nous lisions à voix haute des extraits de Proust, à la recherche du temps perdu, riant des madeleines trempées qui évoquaient nos propres souvenirs sucrés amers. Clovis, alpha dominateur le jour, redevenait enfant dans ces instants, posant sa tête sur mes genoux tandis que je lisais, mes doigts peignant ses cheveux au burn. Le climax survint lors du mariage de Léa, un événement somptueux au château de Chantilly, où les forêts environnantes chuchotaient des légendes médiévales. Clovis et moi étions invités d'honneur, et je portais un costume slim bleu nuit, assorti à ses yeux. Mais au milieu des toasts, Bertrand réapparut ivre, vindicatif, semant le chaos en accusant Clovis de voler des omégas vulnérables. La salle se figea, verre en suspens, et Clovis, blême, se leva pour répondre. L'amour n'est pas un vol, c'est un don mutuel. Mais Bertrand, fou de rage, le bouscula, et dans la mêlée, un verre vola, entaillant la joue de Clovis d'une fine ligne rouge. Le sang coula, un filet écarlate sur sa chemise blanche, et quelque chose en moi se brisa. Pas de violence gratuite, mais une rage protectrice, je m'interposai, hurlant, assez. Vous ne briserez pas ce que nous avons bâti. Les invités retinrent leur souffle, et Clovis, essuyant son sang d'un revers de main, me regarda avec une admiration nouvelle. Mon héros, murmura-t-il plus tard, dans les écuries du château, où nous nous réfugiâmes pour panser sa plaie. Nos lèvres se joignirent, salées de larmes et de sueur, et nous nous aimâmes là, contre la paille odorante, un acte de rébellion romantique sous les étoiles. Cet incident scella notre pacte, plus de secrets, plus de doutes. Nous partîmes en lune de miel anticipée à New York, un hommage à l'esprit américain de résilience qui imprégnait nos rêves, marchant dans Central Park main dans la main, indifférent au regard. Là, au sommet de l'Empire State, il renouvela sa demande, « Épouse-moi, Mattie, pour de vrai. » Et sous les lumières de Manhattan, je dis oui, scellant notre destin d'un baiser qui défiait les océans. Le retour à Paris après New York fut comme une plongée dans un bain tiède, réconfortant, mais teinté d'une nostalgie pour l'anonymat effervescent de la grosse pomme. Clovis et moi, galvanisés par cette escapade, lançâmes un projet commun, un podcast sur l'amour queer en France moderne, Alpha et Oméga, histoire vraie, enregistré dans notre loft avec un micro artisanal. Les épisodes, diffusés sur une plateforme indie, exploraient des témoignages anonymes, des couples mixtes naviguant les lois alpha-oméga archaïques, des coming out tardifs sous les plafonds haussmanniens. C'est notre voix, disait Clovis en coupant après une session, m'attirant sur ses genoux pour un baiser récompensé. Et les écoutes grimpaient, nous connectant à une communauté invisible, tissée de fils de vulnérabilité partagée. Mais la vie, cette grande tragédienne, réservait encore des actes sombres. L'automne s'installa avec ses feuilles mortes et ses pluies persistantes, et Clovis commença à tousser d'abord discrètement, puis avec une insistance qui alarmante. C'est rien, un rhume, balayait-il d'un geste, mais ses yeux verts perdaient leur éclat, cernés d'ombre. Je l'emmenai de force chez un médecin du quartier, un bêta bienveillant près de l'hôtel de ville, et le diagnostic tomba comme un coup près, une pneumonie atypique, aggravée par un stress chronique, le contre-coup de nos batailles passées. Repos absolu, ordonna le docteur, prescrivant antibiotiques et sérum. Les jours suivants furent un supplice voilé de tendresse. Je veillais au chevet de Clovis, lui préparant des bouillons de poule inspirés des recettes de ma grand-mère normande, lisant à voix haute des nouvelles de Maupassant pour distraire sa fièvre. « Tu es mon infirmier Alpha » plaisantait-il faiblement, sa main cherchant la mienne dans la pénombre de la chambre. Mais la peur me rongeait, et si c'était plus grave? Et si ce corps puissant, qui m'avait porté tant de fois, me quittait? Les nuits, Sartre le chat ronronnait à nos pieds, un gardien muet de notre fragilité. La crise culmina une nuit de vent hurlant, où Clovis délira, marmonnant des noms Élise, son père, et le mien, entrelacés en un cauchemar fiévreux.
ne me laisse pas, Mati. J'ai trahi, mais je t'aime. » Ces mots, incohérents, ravivèrent les fantômes, et je pleurai en silence, épongeant son front brûlant. Au matin, la fièvre céda, et avec elle, une purge, il avoua tout, dans un flot de confessions essoufflées. J'ai revu Élise une fois, après notre première dispute. Pas pour elle, mais pour clore proprement. Un café, rien de plus. Mais j'aurais dû te le dire. La trahison mineure, anodine en surface, me transperça comme une aiguille fine. Pourtant, au lieu de fuir, je restais. C'est le passé, dis-je, posant ma paume sur son cœur affaibli. Construisons l'avenir. Et nous le fîmes, thérapie de couple avec un spécialiste queer du 11e arrondissement, où nous dénouâmes les nœuds de nos insécurités aux sapeurs de l'engagement alpha, mon syndrome d'oméga abandonné. Les séances, ponctuées de rires et de larmes, nous rendirent plus forts, nos phéromones se harmonisant en un parfum unique, floral et boisé. Noël arriva comme une trêve bienvenue, enveloppée de guirlandes et d'odeurs de marron chaud sur les Champs-Élysées. Nous fêtâmes en petit comité, ma famille élargie, les amis de faculté, et le père de Clovis, qui apporta un gigot d'agneau de sa ferme, un geste d'olive branche. Autour de la table, sous les lumières clignotantes de notre sapin chargé d'ornements artisanaux, nous portâmes un toast à l'amour qui guérit. Clovis, rétabli mais amaigri, me serra la main sous la nappe, son pouce traçant des cercles apaisants sur ma peau. L'année nouvelle apporta des fruits, mon expo solo au Palais de Tokyo, Fragment d'âme, un succès critique qui attira des collectionneurs internationaux. Clovis, fier ombre à mes côtés, négocia même une commande pour un mur d'art public à la Défense. Nous sommes invincibles, me glissa-t-il lors du dîner de gala, ses lèvres frôlant mon oreille dans la foule en smoking. Et pour la première fois, je crus en cette invincibilité, sentant nos âmes se fondre en une tapisserie indivisible. Mais le destin, capricieux, testa encore notre lien. Au printemps, une offre irrésistible arriva pour Clovis, un poste de lead architecte à Berlin, pour un projet éco-urbain révolutionnaire. C'est une chance unique, dit-il, les yeux brillants d'ambition alpha. Mais Berlin signifiait distance au moins ancrée à Paris par mes contrats, lui aspiré par l'Europe de l'Est. Viens avec moi, proposa-t-il, mais je hésitais, craignant de sacrifier mon élan créatif pour suivre comme un oméga traditionnel. Les nuits devinrent des arènes de débats passionnés, c'est notre rêve commun ou le mien seul, argumentai-je, levé contre lui dans le lit des faits. Non, c'est pour nous bâtir un futur plus grand, rétorqua-il, ses mains encadrant mon visage. La tension culmina lors d'une promenade nocturne le long du canal, où les lumières des restaurants dansaient sur l'eau comme des feux follets. Si tu pars sans moi, ce sera la fin, lâchai-je, les mots échappant comme un aveu. Il s'arrêta net, me tournant vers lui sous un réverbère vacillant. Jamais. Je refuse un futur sans toi. Et là, au milieu des passants indifférents, il s'agenouilla, sortant la bague de sa poche. Épouse-moi maintenant, Mati. À Paris, à Berlin, n'importe où. Mais ensemble. Les larmes coulèrent, et je dis oui, scellant notre vœu d'un baiser salé par la pluie fine. Il déclina l'offre berlinoise, optant pour un compromis, un partenariat remote avec l'agence allemande, nous permettant de voyager entre les deux villes comme des nomades amoureux. L'été nous vit ainsi, sillonnant l'Europe en train en Paris-Berlin, avec des haltes à Amsterdam pour des expos, à Prague pour des bières dans des caves gothiques. Dans un hôtel berlinois aux murs de briques apparentes, nous fîmes l'amour avec une urgence de pionniers, nos corps explorant de nouveaux territoires comme nos carrières. À l'automne, notre mariage fut une célébration intime au jardin des Tuileries, sous un ciel azuréen miraculeux. Pas de tralala hollywoodien, mais une cérémonie laïque où amis et famille lurent des extraits de Rimbaud et de Whitman. Je chante le corps électrique. Clovis, en lin blanc, me passa l'anneau avec des mains tremblantes, avec ce cercle, je t'encercle d'éternité. Et moi, en velours vert olive, répondis, et je t'ouvre les portes de mon âme. Les vœux échangés, nous dansâmes un valse lente au son d'un accordéoniste errant, indifférent au monde, nos cœurs battant à l'unisson. Les années suivantes furent un fleuve serein, ponctué de remous joyeux plutôt que de cataractes. Nous adoptons un deuxième chat, une femelle oméga nommée Camus pour son regard absurde et tendre, et notre loft s'emplit de miaulements et de toiles en cours, un chaos créatif où les plans d'architecture se mêlaient aux palettes de peinture. Clovis gravit les échelons, devenant consultant pour des villes européennes en transition ou des espaces publics inclusifs, où les phéromones ne dictaient plus les bancs ou les parcs. C'est pour des matis de demain, me confiait-il lors de nos dîners sur le balcon, un verre de Bordeaux à la main, les lumières de Paris scintillant comme des promesses tenues. Moi, je publiai un recueil illustré, Amour secret,
une collection de nouvelles graphiques sur des couples queer ombragés par la société française inspirée de notre histoire, bien sûr, mais universelle dans sa quête d'humanité. Le lancement au Salon du Livre de la Rive Gauche fut un triomphe, dédicace interminable, interview radio où Clovis intervenait pour vanter l'âme sensible de mon mari. Marie, ce mot, prononcé avec une fierté alpha non possessive, me faisait encore frissonner. Les conflits, quand ils venaient, étaient domestiques, humains, une dispute sur la déco d'une chambre d'invité, minimaliste pour lui, bohème pour moi, ou une jalousie fugace quand un jeune graphiste flirtait ouvertement avec moi lors d'un networking. Il te regarde comme je te regardais au début, grognait Clovis, mi-taquin mi-sérieux, et nous rions en nous réconciliant sur le canapé, Sartre et Camus observant d'un air supérieur. Ces menus drames renforçaient notre lien, nous rappelant que l'amour n'est pas un monolithe, mais un pont suspendu, flexible face au vent. Un jour de printemps, 5 ans après notre nuit pluvieuse, une nouvelle inattendue nous frappa, l'opportunité d'adopter un enfant. Pas biologique, les lois alpha-oméga compliquaient cela, mais via une agence pour orphelins queer, un petit garçon de 8 ans nommé Théo, un oméga aux boucles brunes et aux yeux curieux, abandonné par des parents indifférents. Il nous ressemble, murmura Clovis en feuilletant son dossier, sa main serrant la mienne lors de la première visite à l'orphelinat de banlieue. Théo, timide au début, s'ouvrit comme une fleur au soleil, dessinant avec moi des monstres bienveillants, apprenant le rugby avec Clovis dans le parc Monceau. L'adoption fut un parcours du combattant en paperasse interminable, entretien avec des psychologues sceptiques sur la stabilité d'un couple alpha-oméga, mais nous persistâmes, soutenus par notre communauté grandissante. Le jour de l'audience finale au tribunal de la famille, près du palais de justice, nous pleurâmes en tenant la main de Théo, désormais nôtre. Bienvenue à la maison, fiston, dit Clovis d'une voix rauque, et Théo, 8 ans et déjà sage, répondit, c'est le meilleur accident du monde. La parentalité transforma tout, nos nuits blanches rythmées par des histoires de super-héros alpha bienveillants, nos week-ends en pique-nique au bois de Boulogne, où Théo courait après des papillons pendant que nous nous tenions la main, complices dans ce nouveau chapitre. Clovis, le dominateur, a pris la patience infinie, moi, le sensible, la force inébranlable. Théo nous guérissait autant que nous le guérissions, effaçant les cicatrices de nos passés en rires enfantins. Bien sûr, les ombres persistaient, la maladie de Clovis ressurgit sporadiquement, un rappel de mortalité qui nous poussait à chérir chaque instant. Lors d'une rechute mineure, Théo dessina une carte, Papa Clovis est invincible avec Papa Mati. Ces mots, tracés en crayon de couleur, devinrent notre talisman, punaisé au frigo. Aujourd'hui, à l'approche de notre 10e anniversaire, nous planifions un retour aux sources, une escapade au Pont-Neuf, là où tout commença. Théo, adolescent maintenant, roulera des yeux devant nos Omushi moments, mais il comprendra un jour que l'amour, vrai et humain, transcende les étiquettes alpha, oméga, trahison ou rédemption. C'est une danse kyriée, un cycle de chutes et de reprises, dans les rues éternelles de Paris. Et si la pluie tombe ce soir-là, comme autrefois, nous rirons, nous embrasserons, nous souviendrons. Parce que fuyant un rendez-vous catastrophique, je m'étais écrasé dans les bras de l'alpha que j'aimais secrètement et ce crash fut ma salvation.